I was busy thinking about boys, boys, boys. I was busy dreaming about boys, boys. Selamat datang di channel di Balapalevi. Di video kali ini kita akan membuat mesin tahun baru ya guys. Mesin tahun baru ini sangat simple dan di sini kita bermain bersama Spiderman yang menjalankan oleh Spiderman. Itu dia sedang gila teman-teman. Tuh sedang gila teman-teman. Dia melihat apa di sana? Bang, cari apa bang? Cari apa bang? Cari apa bang? Tapi di sini kita akan langsung saja membuatnya. Dan jangan lupa teman-teman Oke teman-teman, sebelum nonton video ini pastikan kalian udah subscribe, comment, and like. Jangan lupa share ya teman-teman. Kita udah siap-siap nih mau buat mesin tahun barunya. Oke, mari kita ganti kamera dulu teman-teman. Oke teman-teman, marilah kita membuat mesin tahun barunya. Sudah siap Spiderman? Ya. Mari kita membuatnya. Siapkan dispenser. Dispenser. Yang kedua adalah kita membuat roket warna apa saja boleh, dan saya memilih warna putih, warna abu-abu muda, dan warna merah muda. Dan kita butuh 4 dan warna merah aja. Warna merah, terus kita butuhin ini tuas. Dah, ayo Spiderman, kita buat kayak gini. Lubangin satu tanah. Aduh, lubangin satu tanah begini tuh. Lubangin satu tanah begini. Dish. Kemudian lagi begini, dan begini. Kemudian kita kasih tuas di tengahnya. Udah siap Spiderman? Ya. Mari. Oke teman-teman, kita lanjutin saja. Oh, Spiderman ini nampak jadi tidak bisa teman-teman. Biar kita bantu aja. Minggir pak. Ah, ini sudah. Dan ini kita kasih ini. Kita kasih ini. Kemudian kita tengah-tengahnya kita kasih tuas. Jangan lupa di dalam dispensernya kita kasih ini roket kembang api. Kita kasih terserah mau berapa. Kita gunain 10 aja. 10, ini juga 10. Ini juga 10. Yang lain juga 10 ya teman-teman, kayak gini 10 udah. Dan kita semua ini kasih 10 biar saya cepetin aja, biar kalian enggak bosan melihatnya teman-teman, biar saya cepetin. Dan kita sudah jadi teman-teman, nunggu Pak Spiderman ini enggak selesai. Kita bantu aja Pak Spiderman. Oh, ini udah Pak, yang ini udah, yang ini juga belum. Oh, yang ini belum, yang ini juga saya isi ya Pak. Oke Pak, ini saya isi. Oke, ini kita isi dah Pak. Oke Pak, saya sudah jadi Pak. Pak, di tengah-tengah sini Pak. Di sini lah, di tengah-tengah sini Pak. Tengah-tengah sini Pak. Maju Pak. Nah, begitu ya Pak. Hadap ke bawah Pak, hadap ke bawah. Nah, kita nunggu malam ya Pak. Kita cheat aja biar cepet. Ini mana ini? Selalu siang. Oke, saya lupa ya teman-teman. Oke teman-teman, kita udah aktifin modenya dan kita waktu ini selalu siang. Aduh, saya lupa lagi nih. Oke teman-teman, nampaknya kita sudah memberi cheatnya dan kita waktu pada malam hari. Oh, tengah malam aja. Namanya juga tahun baru. Pak, tekan lu ya Pak. 1, 2, 3 Pak, tekan Pak. Oke, jadi nih tur. Oke, selamat tahun baru ya guys. Selamat tahun baru 2017. Kenapa Pak anjir Pak? Ayo Pak, saya kembaliin Pak. Ayo Pak, kita lagi Pak.
tahun baru 2018 ya teman-teman. Semoga kalian selalu nonton video ini sampai 2018. Oh, ini 2019. Oh yeah. Oke teman-teman, marilah kita, waduh, habis. Kita isi dulu dan apakah yang terjadi, dan bumbu warna abu muda. Apa yang dilakukan oleh Pak Spiderman ini? Habis. Apa yang dilakukan oleh Pak Spiderman? Oh, merconnya habis teman-teman, merconnya habis Pak Spiderman. Mari kita isi dulu karena Pak Spiderman kurang puas. Ini Pak Spiderman saya isi dulu. Saya isi Pak Spiderman kayak gini, isi terus. Nah, udah Pak, silakan Pak, dinyalain Pak. Ini Pak Spiderman, masih Pak Spiderman. Oh, Pak Spiderman masih asik memainkan ini ya guys. Pak Spiderman, ngapain Pak? Pak ngapain Pak? Jangan banyak Pak. Udah ya Pak ya, udah puas ya Pak. 2000 tahun kemudian. Oke teman-teman, oke teman-teman, mari video ini kita akhiri. Semoga kalian berguna. Semoga kalian bisa gunain video ini sebagai hal-hal terbaik kalian, dan jangan lupa subscribe dan apa lagi, dan komen, berikan komen ya teman-teman, komen biar saya bisa jadi lebih baik lagi. Dan jangan lupa like, dan perlu share ya teman-teman. Dan buat kalian yang nonton video ini, bye.